Dumi, mabali namin. Nay, kasano na ito datang? Ay, kagawad. Di mo absent ni kagawad idot iti duty na panalawas. Wen, agap-apad na kano ken misis na. Isu asana na nag-report. Kat ita absent manan. Agap-apad na pala nga tayo iti asawa na. Dahil tati san tayo nga mo. Maamuan tayo laeng no ag-text ket ibagana ti rason. Nay, iso na iti umawawag. Hello, good morning, kagawad idot. Ay, siya na ito, Chairman Doming. Ha? Siya akong timawag, tasaan makasao iti ilimpyon ni mahal ko. Ha? O sino na to? O sino, ti mahal mo? Ay, pasensya, Chairman. Sorry, siya gayam ti mahal ni kagawad idot. Ti second wife na ako nagkuma. Siya ni Donita. Si kagayam, tayag nagan iti Donita. Apa, ni kagawad idot. Anyat napasamak na, ta ako naman sana makasao iti limpyaw. Nagapa kami ngamin. Tinibab ko nilakay ko. Dayjay, nagkabibaw ti subil na. Anya? Excuse lang pa, Chairman. Bye. Sige. Bye-bye, Mike. Nay, Yan. apa Chairman Doming? Nitagalak ka, Mike. Ay, saan tayo naman ngag-duty ti nakatuka ita nga officer of the day. Imawag jay mahal na. Ay, Jessic sing asawa na. Tapay ka na. Tinibab na ka no ni kagawad ido. Nagkabibaw ti subil na. So, sana maka-duty. Anya? Anya, muday tanada angem. Agpaiso nga ta. Wino, pambaritis lang. Alam, bayan tayo pa lang. At danto ba unak nga ginlalabas iji balayda? Marang no makita da ni idot. No pudno ang nagkabibaw ti subil na uno saan. Di nakururayan nga agar mo sa Rosa. Nagmamiak dito asidang ti barangay hulayin. Kasta, saan ka matla makaawit ng agsurat? Saan? Awan tayo kagawad nga officer of the day. Awan tao dito barangay hall. Aya? Sino ko mati-duty? Ni kagawad idot kumaa. Ngam sana makaduty ta pinagkabibaw ka no ni bakit na. Anya? Saan man ang tilay rabrabak mo, Dom? Sana rabrabak na ito'y Rosa. Pudno ka na o pinagkirip ni Inday Donita ni kagawad idot. Anya? Nalawoy din. Sige nga, Rod. Agsurat akmat dito yun. Adamot laptop dito barangay hall. Ada ngamin ikamakam kong istorya. Sige. Pasensyakan dungaw, ha? Chairman at talaga ito mahal mo. Very busy. Anya nga, Rod ngay. Sige. Bye. Bye. Ay. Kapilitan kag malmalumak manan dito opisina ti barangay. Ay. Madia. Ang mga makatuglo pa. Kababayin ka na iti umaya ka barangayan. No madanon dak nakakulob. Iso nga agwat-watak mo mawagwag na iti ariknak. Rumide pagtulangan ito na alas 12. Ay, abang makaumay tumod lang ni kagawan idot. Ito malpas ti pangal daw. Hindi ka pa'y pumampana, mahal.
maditirik na. Maululaw Ado ti absent kon jay duty kijay barangay hall. Ang mga no ikatanda kon nga kagawad no sa anak pa lang ag-report ita. Sige ka, no pumanaw ka. Di nakton masangputan. Anya? Ang sinatan. Ay, saan si katibiyag ko, dunita ng buhay ko. Alawan, sa anak pa'y amapan iti barangay hall. Bantayan ka. Talaga? I love you, mahal. Nagirutan dahi tang arakop, mahal. Ay, labnak talaga. Oh, pumanaw ka kadipay, mahal. Ha? Anya, pumanaw ka pa? Saanan, mahal? Nalawan. Saan akong ama pa nag-officer of the DJ Barangay Hall. Agkap-kap talang agmalmalaman. Di oray manibagada at dila komporme ti pasisiim ko dita. Apay, anya manan aya ti pinasiim mo. Gapo, takanayon asa na makaduty ni kagawad idot. Tanakadado ti pamubar na. Napanunot mi, apasiim bakit? Apay aya, san aya nakapapati dagiti bagbaga na arason, apay kat pasiim yo pailaan. Kanayon nga rod nga darason na win na pambar na. Iso asagbay, ang mga ramid kami iti report ijay DILJ yung munisipyo. Agkalap kami pa iti natalagad ng ebidensya. Tanya kumamot nga ebidensya nga iti maala jay pinagsiim mo. Kumpormiditan basta da maala ang makapanagnak. Asaan na po no dagiti bagbaga na arason. Wapay asa na makaduty. Nagado arum-rum sa problema yo ti barangay. Manipod iti sikat ti chairman. Aging kakadiita ta simukat ni Duming isupay lang iso ti problema. Dahil nga rudket. No ideket ni siya no ti problema asadot mat dahi di akagawad didi. Ni mat kagawad idot ita ti problema ni Duming. Kano damo nan sapay lang agkagawad mo dahi nga idot. Di lakat mabainan. Agbanag ang mapetisyonan dahi nga idot no di agbalaw. Talaga ay ramidan min iti report. Tamakamon dagiti masiknan. Sapay jay mutsik si akabalay na ti masansan na mangipakpakada iti di na pa nag-duty. Nagasat kit diya. Taoray na baakanin abaraw kat kinayat pala jay siksi akaubingan niya. Anya? Nay, lakay. Dahito ito palagiplaan kan ka. Saan ngagsaksakit tinakam mo? Hey, anya mo data palagay. Siksi jay kaliblib ini idaw. Sapay ka na yun ang nakamarangmang jay pusig na no kasi amang karuba. Uwan ata makitak pa'y nga. Akwa. Mga no, ako iti day ta akal kala pa niya pamanagnak iti rason ti panag-absent na kat si kanto man ti makakaada na mapan kon DCM. Naikan. Sa bali man titurong ti saritanin. Palagiplaan kunakmat. Nataraki ka nga minunay na dumakit kay. Nagmet ko man nadenggan di ba nang ibagam ang nataraki ak no di kidag titurong na. Palpalagipan ka nga road. No saan kan tuman akong di feeling tarakin. Yay. Mga numalipat, saan ka ba't talaga ang natarakay? Ay, kapapain lakay. Ni. Awan samat tao dito balay da kagawad idot.
Itay pa lang agtuktuk-tukak. Ngamawan mo't na ti mangilukatan. Agtuktukak pa'y maminsan. Ay, naimbag nga oras mo, kagawad, Idot. Pa, Good morning, Rosa. ha? Ay, good afternoon, kunamat kat no alas 3 na ti malam kagawad. Ay, win kayam. Ay, sus. Ay, naiturog ko gayam itay kalpasan ti pangal daw. Sino day mahal? Ay, ala, nakasi nga aksamat kada kayon kagawad. Ay, saan mo't? Apag isolaan na kariing kami, itay nagtuktok ka. Sumrag ka ba'y At dan sakit na patag nga ibagam. Nakaidgan sapay lang ni misis mo. Kababain mo. Inton maminsan laangan nga umayak. Anya ti bagam, Rosa? Ay, pasensya kan agin inawak ngamin. hala, napilitan kan samotan abimangon, Donita. Saan mat? Sumrag ka. Dito'y unag ti pagsaritaan ta. Inton maminsanan. Agino, kansa ko nam. Ituloy mo ti agina na, tadikat maapiktaran day tayo inawam. Ay, hunmut ngamin, mahal. Ay, pasensya kan, Rosa. Paginawan nak ngamin ni mahal ko. Iso nga, oray al-al daw, anagdagaan kat pakep-kepanlata. All in na ito'y. Anday ko, mahal. Di mo kudot ang tabakrang ko, Ay, makikiak. Sige kagawad, mapanakpay. Sige, Rosa. Agsublikan ton. Si kamati kudotok. Sige, mapanakon. Nagtuyang Anyangat dagitan. Agkinkin na rayo damot iti sangwana kon. Ay lakay, san ka numod ang nagkabibaw ni kagawad Idot? Nagkuna. Ni Rosa. Nagindadagas kano ije balay da Idot. Nakasingan sa kanupay? Anya? Uy, nasinganan sa kanupay ti panagin inanada ken bakit na. Tanagbayag kano ang nagtuktok-tok. Idiin lukat ni kagawad Idot tiri daw da. Dagos kano ajay subil na tikinita ni Rosa. Katsan kano mo takabibaw? Isal bagidyayan. Ayawanin, lukluk kunda kayo lang dagiti kakadwayo akagawadan. Makitak tulang. Uri saan na sakti kapitan. Tatsarak na jay. Ay, naimbag nga orasyo, kagawad. Ay, awan samad ni Chairman Domeng. Nagpailin. Naimbag man, tanasuro tamad lati dalang agturong di opisina ti barangay, kagawad Idot. Ay, saan kumut analipatan ti dalan, Chairman? Ay, kagawad. Talo a regular session tinapalabasan asan ka anak atindar. Gusto akaday. Ket pasensyaan dako ma. Sana siya kipagdawata mi ti pasensya no diket dagiti kabaranggayan anang ipatugaw ken kakas kagawad. Nakadado ti pambar mo. Naisurat amin iti lagbok. Isu nga itatadakan. Kaya't kung ibagam dagiti rason, no apay adi ka nakaatindar iti talo, ang nagsasaro no a regular meeting tayo. Ididamo, agsakit ti rusok ni mahal ko, malamin unay.
Sa nagpakupkup kanya. Idi kwan, di nakmut palubusanan. Kasta. Aginaw sa ngamin ni mahal kon. Ay, sapay kuma. Tasaan a false alarm dayjay. Dayjay ti rason no apay adi ka nagatindar iti regular season taya. Uwan, sa idi kwan na iturog kumut ideng. Mabit lang ta isurat ko dagiti bagbagama. Dayta. Kep sakit rusok. Naiturog. Dayta. Nisurat kon jimbagamon arason idi damong absent ka. Anya mo ti rason idi maikadwa a meeting awan ka, ha? Ay, kwa. Adda idi nagparik na akasla ani nga as iti balay may. Nagparik na kin ni mahal ko. Idi kwan, mabuteng mutan ngagmay sa iti balay may. Kat napan nagkumot iti kwarto may. Anya? Adal-alya iti balaya? Kasta nga rod, gaputa jak mapanawan, taamangan no maalisan, nakipagkumkumutak mutan. Ada al-alya plus nakikumkumot. Ada ita, ti maikatlo arason. Iso jay nagapa kayo, hustuak? Wan, grabe day jayan. Tamalaksid at inibabnak. Ay, dinisnugnak pa'y. Iso nablak ayanak. Ti may katlo arason. Ay, ada ditoin. Insurat ni sekretarya dito'y batog tinagan mo. Dito'y minutes ti meeting. Anyan? Talagaan ay binsa-binsa? Ay, wala. Masapul, asuportado amin na pambar mo, tapno nakapapadi, sangkat nga inuulbod. Kasta na ita, kagawad idot. Adda dagito'y rason mo, wino pambar mo dito'y amakagapo iti panag-absent mo. Sapay kumatagpay sa amin dagito'y. Sapay la kumata saan nga inuulbod. Mawatam. Ay, imbagtadda kakagawad idot. Namnay, itapay, tanalpas man ang meeting, ti panang palubos kan ni mahal mo. Di na kumamanan palubusan ang impilit kon. Ang mga no, pakaikatakon akagawad ti pulos ajak panagparang dito'y opisina. Ay talaga, kagawad. Imbag, tasaan pa'y pinaisubmit ni Chairman Duming ti report may papankan ka. Anya a report? Siyempre, may report kan aga po kada kiti nagadun adi mo inarami da pagrebengam kas kagawad. Ay, kwa, kastoy nga minday ta. Aginaw ni mahal ko. Gapot tajak kayat nga agsakit tinakam na. Ta amangan no maalisan. Tungtung palag amin akayat na. Apaw, angam na. Naapiktaran mo ti kinakagawad mo. Tadi mo aramidon ti pagrebengam. Ay, rumbeng ko maamawatan na kamot ni bakit mo. Kawan, ni Chairman Dumeng. Ay, wala Chairman Dumeng. Siyak man ti makisarita king ka, may papaniti problema. No? Ada problema ba? Ay, Chairman, ay isti OIC. Ay, mababa inak. Agpakpakaasiak amawatan dak kuma.
uray no italaang. Sobra mati kinaturay ni Donita kin ka. Tapak na kan samot law na yan. Kwa nga men. Aginaw ni mahal ko. Kayat ngagsakit tinakom na. Tama nga no maalisan. Kas amuyo mat. Medyo lumakaya kon. Na. Kaya't kumat nga adda kumaputot kon. Talaga adinak mat palubusan itay. Ang impilit ko ti pimanaw. Permi ti unget na apinanawag. Gut. Sapay kumaata di maalisan. Ha? Pangaasiyo ka di German. Ay ayatek lang amin unay ni mahal ko. Idot, mahal, sinurot nak. Apay day tamalita. Agsinatan! Saan kagayam gay ayatan? Anya? Nay, apa yung Donita? Jakon pagan ano day talakla kayudan? Mahal. Saan kan akayat? Saan apod no nga ginawag? Anya? Linukunak. Babay idot, saan kan akayat? Mahal! Mahal! May kata ko nakagawad gapukin ka. Di nagpanawan Kagawad, bayamon. Uray tanapanik akon, anapod no kamat ngagsirbe. Lino ko na kalangamen ni bakit mo. Please, Chairman. Tay kunadan, the truth will prevail. Insalakan na kanti kinapod nung piman kinibakit mo. Pindingan men yung report kontrakin ka. Thank you, Chairman. Thank you, Chairman. Sana ko na, Chairman. Di nakarakupan. Yun. Oy, the truth will prevail. Isalakan na katikinapod no. Oy. Nyamatay. Di matan kagawad inot tinatagtagainap ka. Doming, mabali namin. Ay, gusteng. Apay, bakit? Wah, kunak no si kajak tak-tak der iti antiri daw ti nakalukat ari daw ti kusina ngam itay nalagip ko di kunam nga agpalpaka dito'y salas. Ay, lima ba mo ti ulok? Ni alim mabataw lumuti bagbagam. Katsan mo? Di dakbad sutilan. Saan nakamang rabrama? Sino nga raw tinakinam ngay? Anyangay ko ma. Ani nga alalya. Anyang alalya? Ay, awan ti alalya winwaningas. Ay, imahinasyon mo lang dayta. Ay, sus. Susapo. Ay, di ka mabutan. Ay, sumkarak sa mutin. Kway, saan? Anya ko matikabutin ka? Awan daytan aningaas kas kada alya dita. Ngam nabatad anakitak. Sa di ko nagpukaw akas laasaok. Pinahamabuti nga kaon. Akwa, mapantan dita silid bakit na maturog tan. Ay, alya lakit di dyan nakita. Wala mapandang arudan dita kwarto. Kumpet ka kanyak. Kumpet ka kanyak ko na mga sikabot ti kumpet kanyak. Iyan niya. Amin lamad madlaw mo. Alam mapantan dita kwarto. Yung nakalukat, Jerry daw ti kusina. Anya? Di ka sana. Inta pa irikap mabuti nga kaon. Si kanti mapan mangirikap. Masapon lang mairikap At tinasayat,
Watwatan amang irkep, amang agpakita king kano agbati ka dito sa alas. Iso nga umay ka, kumpet kalata kanya kung bakit. Sige. Ini, mabuti nga kumagam. Yay, anyan. Nakaturogan ni Rosa. Mabutbutengkit din gapoy tinyawag da katugangak. At da kano al-alya di balay da. Ita pa yan nakaidaak. Tsakmat lang makaturogan. Imbag ni Rosa sa nakaturogan. Naiturog na tidanag na kada katugangak. Makaturog akmat ko man Saan mo't kami na mapuna si ti panunot ko di al-alya ngayon baga na katugangak. Agpaiso nga taaya ti al-alya. Ay, pilitak ti maturog. Madi no pampanunutak latan na di nga al-alya. Ay sus, agpalagip da nga taan ngam nagsapadan nga Agpalagip? Asino dagiti agpalagip? Dagiti minatay tayo Anya? Wen Rosa. Amangan no agparparang daan ta kayat dati agpailagip. Agpadaraw no agparti tayo no kaskasano. Anya? Kasta ti kanawidan ti puliday di amang. Adda maarami di ritual kadagiti kakabagyan ngay munan anatay. Hindi dahil pagsarsaritaan nyo nga gina. Jayman pan nakakitak iti al-alya di rabi Uray siya ket dahil ti pampanunutag. Sino nga takadagiti minatay tayo ti mga al-alya. Di mo la nailasin ba kay? Saan Anya pa'y ayat maaramid ko kat nagbutengak muteng. Kasano nga tangag paisaw? Al-alya nga tayo yung nakitam. Ang mga no tao matla anabiyag tinakitam, ngagpanggap, ngagtakaw. Ay saan mo't Kano kala ata nagpukaw. Amumut deta, tawan nadlaw ta-tao iti arubayan. Kasano ti pa nagpukaw na, nanang? Nakita akasla na ikwadro iti nakalukat aridaw ti kusina. Gapot tayong pagarup ko ani tatang mo, jakin kaskasaw. Ngami dinalagip ko, nga imbaga ni tatang mo agpalpa iti sa alas, tinalyaw ko nga awanay. Nagpukaw akasla aso. Kunak pa'y amangan no agpailagip dagiti minatay tayo. Ngon nga road nga sino nga tamot dayjay nagpakita. Dayta ti problema. Nagsayat ket kuman no nagpabigbig king ka. Ay sus, jak lambong. No nagpabigbig dayjay nga al-alya ti may sakadagiti mo na nakakabagyan. Ay mga no agbalakaon. Dayta lang Ay, nalakaaya ti pagpakitaan ti al-alya. Makabat ba di ba ti daduma? Ay, talaga nga al-alya amakun ko na. Mapanagnagak na ita, nakita ka mismo. Ala, pudno talaga na ita. Tano sanak ngagbidot. At dapay masarakan ijay Biblia, may panggap kadagitangan aningaas. Iso akasto iti makunak. Anyamot ti makunam. Mapantayo ijay Campo Santo. Anya taramidan tayo ijay tatang. Intayo sumarungkar. Sarungkaran tayo dagyay minatay tayo.
Saan pa'y mat a piyesta dagiti natay, tata? Sana na dayta ti panunutin tayo, no di ka ti kaadda ti nagpakita ken nanang mo. Ay narigatin, ang mga no pagsakitin da pa ikid di. Rosa, sa dino dituin ti panjon day di apong mga addo. Ah? Ay kwa. Di mat day tayan? Ah, Abay ti damortis ti mismo apanchon. Saan aya? katuan. Angam, pahingay. Sa bali mo tinakasurat iti lapida. Saan? Aywan. Anya day taanagan? R.I.P. In memory of Cuadro de Ponto Bautista? Ay, sa bali. Saan aday di apong mo day ta? Ala, ayan nga rodan di tanamda. Day, ito'y tidakas na ita. Saan tayo mat ngamin na si Marungkar dito yan, hindi na panatawan. Tayo dyan mat pangkasinan tinapanan tayo idain. Lakay. Oh, apay bakit? Ay, sabalin dagiti adda ditoy. Mapukpukaw dagitay tanam ti minatay tayaw. Sino katandan ti isabali apan tiyawn? Ay, san mabalindi kastoy? At nanangagaw iti tanam dagiti minatay tayo. Tuntunan tayo ti tanam da. Kasano tatang, anya ti aramidan tayo? Lakay, Hmm. kasano na awanan dagiti pansyon ti minatay tayaw? At nanangagaw. Nabatad adita ti ayanda. Nagabay da amang kaninang dita. Nasukatan iti sa bali a pansyon day di amang kaninang. Masigurado yung anasukatan, tatang. Day tangarod poon ti damortes ti pagilasinan sa naya. Ngagpaiso. Wain day ta ti pagilasinan. Aglinlinong tayo pa'y ididita noong umay tayo dito. Aglinlinong tayo ididita noong umay tayo. Idi man lang napan atawon adi tayo nakaumay. Iso nga raod. Agam agure ka, nagbidutak sa. Ha? Duwansan atawon asaan tayo nakasarungkar. Nagsaro na pista tinatay asaan tayo nakasarungkar ditoy. Na idi na minsan atawan, na era na pista tinatay, idi ada na tayo akabagyam diya kagayan, san aya? Kat ijay tinapanan tayo. Wanan niya. Malagip kumot day ta, tatang. Dua atawan asaan tayo nakaumay ditoy. Wen. Saan tayo nasarungkaran idan? Isungat ang agpariknadan sa. Ay, at dapat nangagaw iti tanumdan. Ay, anyamad tayo. Kat, anyat aramidan tayo itan. Pumanaw tayo dito yan. Tayo nakasarita ti si Paul Torino. O anyagay, nakasarita biya si Pulturero. Wen, nga masabali mat gaya man ti si Paul Torino. Nagretiro nila kay Putot. O di kasano. Awan amo di si Mukati tinapasamak ijay. Awan na. Kat mawat ako no apay ang nagpakita king katimaysa kadagiti minatay tayo. Gabjak ba't ba sigurado no kabagyan tayo na yan nagpakita? Sino kumapay ti sa balay? Sa bagay. Sino ngayon ang paiso day jay? No saan amay sa kadagiti minatay tayo? Amang ano day di amang day jayan. Isupay latikonak. Ay, taman pa yan nakaumay ka, Usteng. Ada ka di pabuyon mo. Kastoy na'y kakatako. Umay kumanlayo man tinapasama kiti tanam day di amang ken inang ko. Tadan sa nangagaw. Anya? Ay, day,
kasano dayta? Maagaw ayamat ti tanam. Nagparik na nga men ti ani nga asda. Dahil tati nagkapuna analagip mi asarungkaran ti tanimda. Ket, san mi mutten ang nakita dagiti nagabay a pansyon. Tasabali ti aking pansyonen. Ay, kaya't mo asawain. Dinadaal dati pansyon day di inang kinamang mau. Ket nagarami day ti pansyon asa balay. Yakam mo. Kasta nga ta? Day, apay saan mo nga amaw? Saan mo kadi asinarungkaran ida iti pesta dagiti natay? Saan mi anasarungkaran ida iti nagsaruno adwa at tawen a pista tinatay. Ay, isumit lagayam nabaybay anyaw. Nagpasugnod pa'y kitngatan ti ani nga asda Ay, amangan no saan nyo pa'y abinaybayadan. Ti obligasyon nyo y kampusan tao. Obligasyon? Well, adabus ijay saan aya. Maala, tagay kunam nga awanan dagiti pansyon. Ay, anyang araw ti kayat mo ama aramay. Da sigurado ana itaw-taw pa yan dagiti tultulang da. Mabali na kasta, kaka. Sigurado da ita. Ang mga notila ng ibasbasibasan dan iday. Dinadaal da dagiti pansyon. Kasi da pa yan. Ita. Taawanan balay da. Ay, agkatang-katang dangatan. Anya nga iti kayat mo ama aramid. Kayat ko amaamuan no sa dino ti ayan ti ani nga asda. No kasta sa pulen tayaw ti ani nga asda. Wen, amo yung nga tamo't no anya ti maaramid dita. Kayat mi amaamuan no addadapay lang di tirabaw ti daga ngagkatang-katang. Ang mga nusanda pa yan nakasaklang ijay langit. Mala, amo kaunti maaramid. Kit isagana yung araw dagiti kasapulan iti panagatang tayaban tayaw ti ani nga asda. Napanmat adagos datatang ken amat tako iji kampusan to, apaman analpas tayo anangal daw nanang. Wen, takayat abakita ni kakatako ti sitwasyon ni Jay. Hanyakot ngaminan, di tayo matinsa para asinarungkaran idan, idi simbang pet tayo anaggapo iji kagayan, uray nalpas ko man ti piyesta dagiti natay. Wen nga rud agam di tatagbo Di naman la nalaglagip mo't ida. Ang mga no kanayon dan nga agani nga as. Butbut nganda tayon. Ay, bareng ada maaramidan ni kakata ako apan numag. Bareng may ayo na ti ani nga as da apong mo. Kat saan da tayo na butbut ngayon. Anya nga tati aramidan da ijay. Nagitugot damat iti maso kas kadabunang. At dapay pala abit-bit ni tatang. Day tangarod ti pagdanagak, Rosa. Ang mga no kumaro ti kinaloko ni tatang mo kat no anyalat aramidin dan kadagay pansyon. At dan sapain sako da tatang adarat kan siminto. Kasta Ni, iso ka di jay binitbit itay ni tanod ogok. Unsa? Ay sus, ang mga no ikatendan dagay lapid ati pansyon. Anya? Day tati atap ko. Tanangag ko ngayon baga ni tatang mo ken ni Dumeng, iti kalman, at dumagas da ngagpaaramid iti lapida. Hala, anya nga tati aramidan da. Bayamon, santa na panunutin da ita. Makamudan no nyat aramidan da ijay. Amuda mo tidakas ka na sayat. Wan matkit di
Oh, adday ta. Nalikabon to'y lapida. Sapay, nalagdamot oh. San anan ano? Talaga analagdaday ta marmol nga road. Ay, uwan ngagpaiso. Ala, iplastar mo day ta lapida day di amang. Isiminto mitios to, tapno sana basta may kat. Uwan kagawad. Kasta, kiwar-kiwarem ta siminto. Kiwarem pa'y maminsan day ta siminto, sakbay nga ipiltak mo dita pakitapkalan ti lapida. Tulungan kan. Iplastar kon. Tulungan ka. Deta. Isimintom taglawlaw nga iking deta lapida. Tapno kumpet ana imbag dita pansyawn. Uwan kagawad. Sige. Ituloy mo deta ta mapanak man iti ayan ni kakatako. Naisimpa ako dagiti atang dito'y sirok ti Damortes. Ay, apag-iso, kakatako. Nisimpamin dagiti baro alapida. Oo, nasayaat. Dagiti inikatyaw. Isimintuyon iti bakrang dagiti pansyawn. Sang kakitan taon dagiti sumarungkar dito'y asabali anagan ti mabasa kadagiti lapida. Oray, maikapet metlaeng iti bakrang ti pansyawn. Akayat na asawan. Agyan tula iti abay daan dagiti imagaw iti pansyawn. Makamudan to na. Adan to mapasamak apa nagaapa dagiti aningaas ditoy. Anya. Ay, kasanunto nga ta. Ang mga numaabak to ti aningas da amang kan inang kang. Saan abalin? Aningas da metan. Awan mabukulan kas kada agkabibaw asubilan. Dangay supay kan dagiti agasawa. Daro sa kendumay. Umay da. Uwan gayam. Awagak ida, tayigdan ti balon tayo. Mawan da, tamangan tayo tau kalpasan ti orasyon. Ay, nalpasan ti problema. Buwan, awan mo't nga tanti makuna daamang kaninang. Manipod pa'y itay pimanaw tayo niya kampusan to itay malam. Madandanagan ako. Anya nga dita pagdandanagan mo't matpurog takit din. Dagijay pansyon. Ijay gayam tinangi kabilan nyo kadagiti lapid na aramid mau. Unmit, sinukatan mi dagijay lapid ang gapot Dita nga road. Sinukatan nyo mo itong tilapid ang dagijay pansyon na ijay. Adapay. Yay! Apay anak kumot ka na kay. Bakit? Dadwangan niniwan ni tayong titawa. Simurot na kita lalya. Agpaisun sa nga daalalya. Domi, mabali namin. Anda nagsapa ang makikaruba. Ang kakitaan, ang mga noo may makikapiday ta. Anybody home? Gusto niya kinunam. Anda may makikape. Yes, somebody at home. Ingkaylo ka tadagos ti ridawan, Dom. Mayat ti agsapa da. Ang mga nagpasugnod adagos na wa. Oy.
Coming! Kung nakilano adda aramidin niyo kat makasingaak. Pumanawak ko mangkait. Itay pa yan, nakariin kami. Sobra kayo. Mayat di masayop ko nga mo, Uma. Aglutluto ka, Rosa. Luto, tatang. Diretso kayo dito yung kusina, tatang. Nakaluto ako ni hot cake. Apaw! Ay, hehehe. Ambom sakit nga malati ka, anak ka. Nagluto ak mantan, nakagata nga kiti Ricardo idi kalman. Agtimpla kiti kape yon. Mangala kayo hindi hot cake. Hindi tatipla dito. Talaga, paborito yung ti hotcake ah. Dahito ti kasayatan kada kami kananang yawin no. Paborito may apamigat kunak manlangan. Hot cake. Bagay na itibigbigat. Tahat nga raod. Una yan. Matching with hot coffee when no hot tea. Wen, tapno hot tibagi, ha? Hehehe. May timod ni tatang anabigatan, Rosa. Ang sayang. Nasaysayat ko manudwada ka na ngay malati wa niya. Kumaan, tapno nakapagsasango tayon anamigat. Manmanu tayo na makapagsasango amangan. Wen nga rod, manipod edi si kanti kapitan, kanayon kan abisi. Talaga kasta. Sakit. Kastoy kaya matalaga tagtagam nga ama ti barangay. Nagado ti pakakumikuman. Nagado ti pampanunutan. Oh, ang mga nasumuko kan? Saan mo eh? May kawa aklain. Dandan saan ka pa yan ang makasursurat iti istorya? Agpaisureta. Hanggang sarabali. May sapar ko laptano kayat ko. Sa bagay, adamat lakan ka nga agaramid iti schedule mo iti tunggal trabaho. Uy, pasaraya agpuyatak mo na. Sa bagay, kanayon mo na mapuypuyatan na. Uray di sa anak pa ya kapitan. Wen, kanayon ka makaturog nga uray bigbigat. Hanggang ita, saan kan makita nga agul-uldag dita? Imbag na di ka aguldag iti barangay hall. Saan mo na? Sa may sa kasano ang makauldagak no kanayon ti kaddarag iti umay atao iti barangay hall. Kababain mo ta. Tay tagayam pa nagbalin mo at chairman ti barangay ti makaagas iti sakit mo at tuglap. Ano yan? Saan kit din? Mailisikan iti panagtuglap. Taaddalat ta makasarsaritam. Mayaw awanan tay tuglap mo. Itay pa yan nakapanaw ni Rosa. Kaslamang mangyag ko pala di kunana. Ay pa nagbalin ko a kapitan tinakaagas iti tuglip ko. Tanay, nadaak lang iti balay. Saan na malikli ka na makatuglupak no awanan ni Rosa akaduak. Ay, wala akong kahit. Madamdaman to na mapanak iti barangay hall. Nabayag mat basita nandiyak nakasurat iti istorya. Mang panunutak man iti napinta sa suratan, may papaniti barangay. Malagip ko kit ni katuga nga kagustay. Nudaduma, nagsaya at ti panakilangan na kanya kamanugang na. Yung nudaduma, binusin na kamay. Ay na, aba akin nagsakit ito ya. Ang ikarigatak ayaw awan.
Anyan. Kung nakamakainan na kita, tasan ko adyo di barangay hall. Ano sama tumay nga istorbo. Iridip ko lang kumagyam. Umayan! Asino kaya? Ha? Anyat maipay ko, Miss... Miss di makulangan. Da kayo ka diti kapitan dito'y nagbuksutan? Ay, di ka ni damag, Miss. Nabayagan na nalpas sa eleksyon. Di mama, wana sukatan na kaon. Ay, mistik nga ron, ti imbaga di nagdamagak. Nalaing kayo kano ama magbaga. Anya? Anda nga minagagsina problema. Problema hindi. Nung kasano ang makita kayo. Ngamita, nasulbaran na ita. Di problema ayaw man ko kada kayo at ibaga. Anya? Mabalin na magbagandak. Anyat na damdamag mo aya, may papankanyak ta, kastakit din ti amam. Di garon. Nalain kayo kano ama magbaga. Dahil tatiga po na, sinapol kayo. Saan ko nakabalan nga awitin di problema? Natagsununay. Ate na saya at sumre ka. Kanya kayang tinagan mo kung taga-ano ka? Iwan, siyak ni Tikasya. Hindi makulangan ti apelyido. Imbaga kitaya. Malala. Sumre ka nga ron ti Kasya. Narigat mo't no dito'y kit din ayan ti ridaw ti pagsarsaritaan ta. Apay nga taadi sumpatan ni tatang mo ti awag ko, Rosa. Da kayo mankit di. Napan ka di barangay hall? Saan mo ti kunak? Adalaang ije balay. Ang mga no nakaturog, mate. Apay, kaslaki ni Dumeng. Nga oray bigbigat asaan nga oras ti panaturog kat matmaturaw. Ay, wanan niya. Ngam nabayagan asaan aman naturog ni Duming nanang. Nagbaliwan manipod ison ti barangay chairman. Aya, nasaya at ano kasta? Awagan nyo manan Ang mga no nairidop na kitde. Unman. Apo aya. Ti bagayo aya. Jay nga mintang kitigas me. Saan kun saan na isra? At dasingaw day jay no daddumakit. Ala, delikado Iso nga ro da madanagan hak. No saan lata sumungbat ni tatang mo ang mga no agawid akon? Hello. Apay, bakit? Anya nga apay. Awagan ka aya no awan ti ibagak. Yay. Day tatang kitigas. Kita tanalipatak sa ngayon sira iti nagluto ak iti pangaldawam. Sige, kita akon. Apay nagbayag ka sumungbat. Anyat ararami da maya. Ada ngamin bisita. Sino ti bisita maya? Apay nga irananapay, nga awanak ni tabalay. Ay, di na ka mamaw. Sige, kita akon, jay bagbagam. Bye. Dani. Ay, naglukon jay amab. Apay nanang. Adda ka no bisita na asaan ko nga amaw. Kati, inidap na kitin adagos di cellphone na. Sino nga tangay day jay? Ay, ka no nga ron amaw. Nabagag pa'y kumano lalaki o no babae nga minidap na matang. Ang mga no politiko mo tayo dya bisita na. Amok pa yan. Iso nga agawid ak matang, Rosa. Uray katawan mo ti customer ita dito po nirarya. Makamu ka pailaang agawid ak. Kasi kamay namin adon ngin sukat na kanila kay mo ng aging gaita. Agkab-kab balay kayo pailang ako nam. Chairman. Ay, sana ko na chairman. Kagawad ko ng kanyak. Ay, sige.
kagawad no isot ko na yung. Ita, tanay bagam aminan, tipuon ken gapo no apay anadagsen unayin, ti bagbagam problemam. Anyang nga ti kayat mo mapasamak. Da kayo man, Chairman. Anyat may balakad yung kasayatan nga aramito. Ano siya kakit? San arumbang nga ibantay mo lang tatibagim iti asawam. Kakaasikan, nakabkabilin na. No sa nakuntinto iti ipaay mo apa nagsirbay. Kat tinakasang, no dumteng ti rabi kunamlan asino amang ipatpatag nga mga ayat king ka, takayat na ti agragsak. Kakaasyak, Chairman, ay kagawad. Uray jak ko makayat. Itin ko. Ay, saan na nasaya dito? Nusan mo apagayatan? Talaga saan ko apagayatan Agpampamarangak tulatan akayat ko tano awanan problema. Kasta. Isumad lagayam Siyempre, ti amuna kat maagasan nan ti impaay na sakit tinakam ka. May mayat ka madlat tanukwa. Kasano ngamin? Kakahasig ba na nakabilin na siya kita? Danugan na tilupok, may natibakrag ko. Yay, anya? Nagsakit kapag najak may turan na sakit. Aputin na tutingiwat ko. Sana ipagaganda lalaki ka pangpangtida. Anya? Ay, sabali detan. Ay, nagranggasan. Talaga naranggas, Chairman. Anya ti aramita. Magsinakan. Sana may parbang tikas na atrato kong kata asawam. Makisinakan. Ngam. Ay, sa bagay. Uray kasto iti bagak no ay ayatim lata nga oray. Kakaasikan iti pampamayan na awan mabaling ko. Si kamot lang amasaknan ti masurot ti kaasya. Naimbag nga oras siya. Da kayo ka diti chairman dito'y nagbugsutan? Owan kapsat. Kasla saan ka taga dito ya? Talaga saan nakataga dito'y? Nadala ngamin sursuruta ka nakadandanon dito'y barangay yo. Sino? Ti asawak. Kuna na sa pulan na ti barangay chairman dito'y. Taiso ka no ti kasarita na. Nay, awan mo't imimay anak kisarita kanyak. Anya ko mati ibaga na aya. Problema na ka no. Kasta? Rumbang ko masikat ti kasarita na ano sikat ti problema na. Mabutang nga taa. Bugbugak mat ngamin no ibagaan asyak ti problema nan. Anya? Wan, jak ilibak. Nauyong akin ni bakit ko. Jak mat maawatan ti bagik. Tanaglaka ka makapungpungtot. Kasta? Iso nga, ibagayo ko man no imay dito ni bakit ko. Anyat naga ni bagat mo aya? Tika siya, di makulangan. Awan imay dito ng agnaga ni tikasta. Ang ambayam. Tano adan to umay, wano umay to dito ni bagat mo, ibagak asap sa pulang. Ure di yun ibaga. Amang ano ilum mga naktumatlaang. Sa pulaklatan dito barangayo. Amang ano adam muna dito yan, nagkamangan na. Ang mga nakita yu ti agnaga ni titika siya di makulangan, tatang. Apay ni tikasya. Nakita yu ka di? Iso di may di balay. Adagay mang sapsapol keng kuana. Asawa na di mang sapsapol. Imay di ti barangay hall itay lang. Jesus, Nakita yu ka di ni tika siya? aday di balay. Imit natin nakadagdag sa na problema na. Iso pinaginanak pailaang. Anya ti kayo ti asaway? Problema na di asawa na. Timbaga na problema na. Iso tapno sana makabil manen.
Kinunak nga oresan pa'y lang nga gawawid. Kastagayam. Awagak ni Supeng, taibagak kumati maipapan iti dadyaan na isarsarong di nakmutsungsung bata na Kasano na itan? Ang mga numaamuan na dyan, iti kaadda na dyan, iti kasya, iti balayaw. Meron raman kayo, iti problema, dano kwa? Sana dakas timbagak, asan pa'y lang nga gawawid. Kaya't kula nga Elise, iti panangkabil man ng ti asawa na kingkwana. Wan matkat di Anya nga min timbaga ya asawa ni Tikasya. Sinursurot na kano ni bakit na. Kaya muna kat diti barangay hall ti tinurong na. Ngam awan mo, tim imay ditaw eh. Tagayam, iji balayaw, tinapanan na. Nagawid akon. Ang mga nuadaki ti makaibaga iti daya at tao, ti kadda ni Tikasya iji balay. Ay delikado. O sige, yawag yun to kanyak no kasanaw. Uno, sumaruno ka na kayon. Agyaman nagtaanda kayong kagawad. Nay, apay akas labadan danagang kaunay. Nakitak nila kay ko alimabas di kalsada itay laeng. Anya? Apag iso magsirsiripak itirig kang tirikip ti tawa di ta kusina yung hindi nakita. Kat? Talyaw. Sang kakita na to'y balayo. Amo na siguro nga awan tao. Iso pimanaw mutlang. Kastalakit di ta muna. Tanakarikabot nga may nagititawa. Kan siyempre, agraman ri daw. Tinumpal ko nga mintimbagayo. Nga irikip ko dagiti tawa. Gustay! Gusteng, Nay, adakan bakit? Isumit lagaya man nagbayag ka amang sungbat iti awag ko itay bigat aya. Taadda gayam ilumlumang mo dito'y balay no awa anak. Nay, bakit nagbidot ka? Allah! Kat asino mat na ito babae Isugayam taadda di taunag. Kunaklano si ka itay. Kat nagpalpali iwak. Tagayam! Anang, Ay, saan nyo si Dirin ni Tatang? Awan basol na. anya, tay kalintagamat ni katugagam iti madingar aramiden na dumaig. Nasayat ka diti kasta, adda ka balay me, adda ka ba? Sala umay dito'y no awanak. Ay kwa, kastoy na itana na. Agawid tan ti Kasya. Ay, pangasiyo, Ne. tulugan na. Patayan naglagi din ito asawa ka. Anya ti, Asawa ka. Agawid tan. Di ka mangiramraman iti problema ta. Lalaki. Imbaga amin kanyak ni bakit mo ti problema na kin ka nga asawa na. Iso anya ti kunam. Agsasarita tayo. Masyanak dito asawam. Nya? Nanang, kalma kayo lang ha. Awan basol ni Tatang. mayat man. Mayat titandem yung agkatugangan. Si kalalaki, anyat makunab. Maawatak matkit de, nagtimbagbagam itay, nakita ka, kita unot talyaw at talyaw dito'y balay may. Nagsarita kayo mo, iti asawa ni Tikasya, nanang? Wan, nakitak itay dita baatog ti balay sirip-sirip dito'y. Sige. Mayatak iti kunayo. Kasaritak ni bakit ko akadwada kayo. Tay bagak mo ti problema ken ko Apay, isulat na saya atan. Ngalala. Tapno awan mangibaga abangking ti saritaan. Mapantayo iti barangay hall. Ija iti pangsolbaran tayo ti problema. Ngayon kamang ti bakit mo. Mayat. Tandem ka no tiyang katugangan. Ini. Husto sa Husto, tinatagtagainap ka. Domi, mabali namin. Agasem tilaing tita o itan. Haitik aminan. Anya na ita buy-buyaan nyo dita cellphone nyo kaya? Ay,
Dito man high-tech kapag talon. High-tech apagtalon. Wen, dito makina apagraep. Oy, nakita ko na ita. Oy, mayat apagtalon ti kasta. Sana nakasapulan pa'y tinuang. Manmanupay ket ti makita kanwang itan Dandani awan sa pay ket ti makita anwangin. Adala tamat nuang, nagitay awan may gatang day ti makina, Unaya. San mo't nga amin naman nalon kadada mabalindang ay gatang iti kasi ti daytoy. Engem, ay, anya na naglaing tinang imbinto kadagitoy. Nasirib una yung ti tao. Ngam kinakasang. Adun dagitay masirib, aday tayo mangsikap iti padada a tao ti aramid na. Talaga akasta. Nakaparswaan ti tao dayta dumeng. Adda dagiti managdakdakes. Adda mo dagitay nasayata tao. Nga isudat malukluko. Wan nga raw na. Na, makaturturog kan san. Saan ba? Mabalin mo tayo, maturog ak diti barangay hall. Ay, dayta, di mo raramidan. Amangan wadan tumang birngas king kay di chairman tugarang. Awan mo't nga ta. Nalabos mo't daytan, no? Damang birngas kanya kiti kasta. Ay, nyatamom ngay. Iswad di kag turog-turog, chairman duming. Tas saan, mabalin? Saan nga umobra dyan bagbagan ni katunganga kanya barangay hall? Sana mabalin nga agtuglipak. Kapilitan na nagawid ako, ngamtay agdudong sa kaya. Alright, tawan matnas kan nga ramidag. Apay ka din na sana mabalin nga eridup mo't basay. Lukas tati kahit tibagay. Mabalin. Mabalin. Aglisi ka, Suping. Aglisi ka. Taisirrik ko na ito. Anyan. Anyan ita ay baklay mo. Ay, gusto. Kita uminton madamdama. Anyan ita ay kasan adag sununay. Agyaman na. Lukata mo na. Pinamlan sigurado la unay dahil ta nakakartaw. Ay na. Man, kita akman. Data, kita amon. High-tech, paglutuan. Na. Ay. Kasanungay nga usarin dahi tao. Ada instruction dita no kasano nga usarin. Di kuryente. Apo, nagsaya atay. Nagnamay kat nga tanti aglutaw. Ay, talaga. Agapoy ka. Kargamla iti bagas, kendanom ti maisaang pagapuyan. Makakaamunton ang mga rasaw. Na. Inton danumamon iti pag-iso apakalutuan tin na poy. Makakaamon nga gluto. Kasta. Alaban nga raw, agapoy kan. Pag-iso kahit sa anak pa'y anagluto. Yay. Gumatang ka magtan ka dagiti lakok, Chairman Duming. High-tech amin dagiti lakok. Anya na kita aya? Nagduduma ama usar para iti papogi. Anya? Sa anak ba't nga agin pupugi, wano agin tataraki, akas ka ni katugangak? Hala ka! Ha? Ibagbagam nga agin tataraki ni katuganga magustay. Nay. Amang nga ibagam to na dyan yung bagakin ton makitam. Ay, saan mo na? Malan, gumatang kan ka dagito'y lako.
Anya na kita ya. High-tech sagaysay asungkot matang. Sugod. Wan. No adda ko tom, ta naglampong ka. Sugudan na abukbukod basta isaksak mo. Talaga ha? Wan. Ay sus. Gumatang kan iti uray may salaang. Daytoy sagaysayan. Matik daytoy asagaysay. Ah. Isaksak pa iti kuryente. Wan ngam i-charge dayta. Ada charger na. Mayat ah. Ay sus. Talaga amaya, Charman. Gumatang kan. Nanang, umayak man. Ala, umay ka sobre ka, Rosa. Ay, Ala, nagado na kagawaan nyo. Kabarbaro amin wait. Agpabaro kami man kantatang ngayon. Iti alikamay. Uy, di kuryenten samot amin. Jak man amo kantatang mo. High-tech kano amin dagita. Aniya? Ngala, umay ka dya kusina. Umay mo kitaan, dagiti alikamon mi kintatang mo iti kusina. High-tech pa. Ay, siyempre. Umay ka. Itama. Agtugaw kami laeng kintatang mo iti sango ti lamisaan at dan agsirbi kada kami. Talaga man Adan katulong yaw? Ada high-tech ba? Umay ka. Ipakita kan ka na iti dagduma pa yung alikaman. Umay ka. Dagito itipinggan me kintatang mo itan. Automatic na kita. Matik na kita ang makargaan iti kayat me akanain. Mayat sa timakipangan Patasak man mo timangan high-tech. Ay katul. Agtungaw ka ditan. Ay saksak ko man dahil ito'y lamisaan. Ala, pati ito'y lamisaan. High-tech? Siyempre, high-tech amin na Rosa. Ay, lumakayan data o anak ko. Yak kaya tenti agbanno-bannog di tano mabalain. Wait, makaina na kayon iti husto. Ngamne, kitaan nyo mat Tadagi tayo lamaosaryo ti gatangan nyo. May busa din na oras ti kwartayo No di yung i-budget iti husto. Danya pa'y latga po na nga gimpad kami wino ag-ekonomiya kami aya. Tay ko na kon. Lakaya kon. Bakit mat ni nanang mon? Saan mi mutin na kaya ti agbannog pa'y ladita? Ala, enjoyan nyo tinabat-bati nga aldaw yo. Ay, saan nga aldaw Ado pa'y atawan panagbiagyo. Kunak ko ma. High-tech pati angas yun. Ne. Saan mo tina? Natay kamin ano kasjay? Ay, dahita nga tati saanan nga high-tech. Kasano nga ibaon dahita robot? Nakatakder dito ako na agwardya tatang. Talaga agwardya pa'y daytan arobot Adapay ket detektor dayta. Ala, ay, talaga matang. Nasimo ti ornong ko iti bangko. Ngamsa na balay, mata ito matlada taon. Enjoy life, ako nada. Ay nadom, amang ano di mo pa'y lamaw. Anya tijak pa mo?
Ada kompleto na tatang ti alikaman da apasig a high-tech. High-tech man ay. Pasigla high-tech ipagsasaritaan. Kompleton san ti amin ang kasapulan da. Ta ultimo di pilid atugaw kat nakagatang na pa yun. Ore ni nanang ang damat dipilid at ugawnan. Awan, ni tatang laeng.Ag-asam na ita. Saan nga agbannog ang magna, ta agtugaw lay ti dipilid at tugaw na, magnan. Ang mga no ultimo kalpasan nga... Amumon, ti kayat ko asawain. Ang mga nadapay di kuryente amang punas iti muriit nan no ko. Awan sapay matkit ditikas jay. Nugri po iti ayan ti inidoro da kat adda. Ngam saan mo't adi kuryente day jayon. Jakla ayunan ti kado itan nagta may imbento kakasta. Agbali na nasarot ti tao. Wunan niya, kaskin ni tatang. Gaputa na irwaman iti high-tech, saan pa'y abasta rumor di balay da. Ta syempre, masadot amagnan. Di namat siguro kayat nga usaran day dya pagbalinan akas lang tricycle. Awan exercise dan. Madimot lang na masobraan kagina na. Kasapulam na tati panagbannog. Saan mo ta nakaro Amang ano saan nga mo ni tatang daytan. Imposible Katnodan sa kabaw nan. Aya, Kasta ti atap ko, dom. Uray mat ni nanang. Palpaliiwan na mat ni tatang. Kat dayjay. Adan sa kabaw nan. Nasaya at tadakan bakit Nay, anyaman day tayong sangput mo. refrigerator kabarbaro amo dilaw. Anya? Sino katamon? Ultimo ti refrigerator ta? Ayan tay daan areftan ngay. Inlako ko na. Santa mo't lamaw sardayay? Ay, manumuting gatang mo ti daytan. Ay, san ko nga ingkas? Tinagak ti daduma na. Niya, nakautang ka pa yan. San nabalik na hulugan mo? Ano yan? Kasanaw a high-tech dayta? Di remote. Uri adda kay ti sango ti lamisan. Ket adda kayat mo nga alain. Aglukat adda gusen. Nupislim dita switch ti remote. Na? Nakasakanan tumutin ni robot abuter amang irwari ti kayat mo nga alain. Na? Ket si degnaking ka. Ay, apaw. Sadot talao na yun, lakay. Anya sadot. Agnam ay lada tao, sadutan. Nulabson ti agsao. Agtugtugaw kan agid iddala da taon Tamaya si dagmot amin na nakasapulan. Enjoyin ti biyag. Gastusan dati kwartata, tasan tumot ama itugod, nor orno ngam ki dindita. Puwera agutang tanata narigat ti agbayad. Narigat ano awan pang namnamam, namnamam nga ibayad. Ay, jak amukan ka. Nasyak la ti masurot, huston dagita nga alikaman ta. Saan tan nga aggatang pay, uno umutang dita. Kita nuanya pay ti awan, tagatangek pay. Bayadan pay mo muna di utang mo ti tarif, sa kagumatang manan ito nuanya pay dita nga awan. Bayaman day ta. Ay. Dantuman kwartata na. Anyat sirbina, kumpleto ti alikaman ta, pasig a high-tech. No awan tumutlat igatang tan itinaimas amasidata, alaman. Gumatang tamot la itinaimas amasidaan yan. Kat no awan may gatangan, tanay utang mong tumut amin ang tinamnamaan ta adumte nga kwartata. Adan tumanin kunakmit. Ala, makamu ka man langan. Kumusta kayon, kapada kagawad?
Ay, kastoy. Paglakayanan, tiyagtogawlatan no ko Imayak ta binaunnak ni Chairman Doming. Saan na kayon sa kano ang makontak di cellphone nyo? Ay, nalubat siya. Yakmat nga minan na i-charge. Apay ngay, man-mano kayo umutan nga umay iji barangay hall. Uray no da kayo ti officer of the day. Kat awan kayo. Makamo ni Duming ijayon. Ag-duty ak tumutlaeng. Mayat amin nga alikamon nyo Di kuryentin sa amin. Antanay, agkaraiban uyat dagiti extension wire. Wen, day talam mangisaksak kadagitano kasapulan. High-tech amin nga likamon may kagawad unok. Mayat imbag man, awan pagproblemahan nyo niti panagsenyoryo, ta saan kayo na mabannog unay. Ay, Wayne, sumurot mamot na tao iti uso ang pagnamayan. Dati saanin ang mabannog na tao. Tadikit may daras ti ipapatay. Uwan awan sa mati exercise yun. Awan dayta. San nga uso kanyak na ta exercise? Kasapulan lata ti panagwatwat, kagawad. San ko nabandugan ti bagay? Sa may sa marigata na kamagna. Tawan exercise yon. Ay di ka man mangisuro kagawad unok? Ag high-tech ka man, no kayat mo? Daytoy, tinarapaap ko. Uri kaskasan mapadasak, sakbay man lamatayak. No, agsasao kayo, kasla amuyo amatay kayo iti mabihay. Anya tamog ngay, numatayak no bigatan. San tayo amay baga no kaano nga laan na tayo ti apo. Tasaan na da tayo ti mangikadang iti dayta. Wan matkit di angam na delikadon sa dagita nakad adon nga extension wire. Dagita di kuryente nga alikamon nyo. Anya ti delikado dita? Kitsala may saksak mo't no kasapulan? San mo't nga gigida na may saksak na kita niya? Sa bagay. Sa anak nga agbayagan kagawad. Nalagip kayo man la kumustaan. Pagyamanak launay, kagawad unok. Pakibagalakin dumingain, asa anak payla ama pa ni barangay hall, inton jote kwan? Wan, makadanon. Sige, mapanak pa kagawad. Kumusta nga tanda tatam? Dakmat makanagdagasan ta sumipngitan na gapo aki di barangay hall. Awan mo't problema kadakwada. Ninanang gayam iso ti masikuran. Apa yung masikuran? Maikawa tanakasadsadot ka no launa yan ni tatang. Agpanpanuray latan kadagijay di remote kas kada di switch nga likaman da. Anyan. Kunam kat adda na sa kanyak ni kagawad unok. Imbagak ngamin, ano adawayana kat dagasin na akong gustahan ni tatang. Kat, napanadya balay da? Uy, nakita na abinig di kuryente dagiti alikaman da. Anyamat ti ko nanangay. Makapadanag ka no? Amumat ni tatang tiraramidan na. Wala nga, kunam mo ta kasla adda kabaw nan. Damat ni nanang. Anya na dyan? Sirina mo't ti bumbero. Unsa? Adda nga tauram? Ang mga nadauram. Umawag ka kiti barangay hall. At dalakit di report ijay. Ni mo't kagawad unok. Hello, kagawad. Tapay. Chairman, ay, maururam ti balay na kagawad gusteng. Anya? Ay, sige, mapanak di balay da. Di balay da tatang ti maururam rusa. Kumikan, mapantay gayan da.
Barasim Rosa, di kag sangit. Arayatan Oram? Nagyamalak. Taga inap lagayam.